Ur wech e oa hag ur wech e vo komañsamant an holl gaozioù. Pa oan bihan evel-se e oa e-kichen ar gêr ur plac'h kozh anvet Marie Bernadou. E oa ganti un toullad hir. N'em eus ket soñj o liv hag o anv, met ar pezh 'm eus soñj e oa ar foar gante ordinal. E oa ivez ar vuoc'h. Ar foerell e oa ganti. Hag ur c'hazh rouz, hanter divlewet, katar-tout, rukulus. Ar plac'h-mañ, anvet Marie Bernadou, e oa o vevañ en ur werzhañ amann. Un den bennak, un den bennak, ma vamm 'neus lâret din ket da kemer amann mat eus ti Marie Bernadou. Neuze, kemeret 'm eus ma marc'h-houarn Bitwin aet on. Ha pa oan arruet, klevet em eus un trouz iskis. Flop-ha-flop, flop-ha-flop. Neuze on aet da welet hag em eus gwelet Marie Bernadou a oa o ribotat neuze. Neuze, eh ben, en deus aret Ah, demat Yannick, mont a ra? Aret, ah ya. Eus ret da zud a zo ken jentil amañ da prenañ amann en ma zi. Gouzout a rez gonez a ran ma vuhez evel-se hein. Met ar ribot, ar poz, ar, ar paourkaezh kozh ribot-mañ ne treiñ ket abaoe ar mintin, abaoe c'hwec'h eur. D'am soñj eo sorset. Deus da debriñ un tamm gachenn en ma zi. Neuze Marie Bernadou 'neus dizoloet ar paotr gedon da debriñ. E oan o krogiñ da debriñ da debriñ ma deirvet gachenn pa 'm eus klevet ur plouf. Neuze Marie Bernadou zo aet da welet hag ar c'hazh a oa lampet war ar ribot. N'oa lipet ar c'hoavenn, lipet ar c'hoavenn, doa kouezhet e-barzh. Neuze un tamm dipitet hag Ar Bernadou gant e dant kleiz 'neus tapet ar c'hazh dre e lost hag en deus rasklet anezhañ evit nompas koll koaven. 'Neus rasklet anezhañ, rasklet anezhañ, ha rasklet kreñv peogwir al lost a oa Hag neuze ba 'neus lâret da Marie Bernadou Ah ba n'eo ket strik, kenavo. Hag em eus gwelet ar paotr ket-c'hazh diwezhet penn-da-benn o tremen. Neuze 'Pad an noz, graet 'm eus gwallhuñvreoù fall spontus. Gwelet am boa ur plac'h kozh o ribotat mod-se hag ar c'hazh e oa oc'h ober dog-rolle 'barzh ar ribot hag e oa spontus. Ar mintin, ma zad ha ma mamm en doa lâret din "Kez da brenañ amañ bara e ti ar boulanjerez". Met poan-benn 'm eus, tadig. Ran ket fout. Kemeret 'm eus ma marc'h-houarn ha bet on. Hag erruet on. Hag par boulanjerez 'neus lâret 'neus gwelet ac'hanon, lâret 'neus Oh! Abred out! Ya, n'eus ket bara ebet ken du-mañ. Oh, sur n'eo ket marteze n'ho teus ket debret da lein. Deus 'ta a-drek da evañ ur boc'h kafe ha da debriñ bara gant amann mat a deu eus ti Itron Bernaodoù. Gouzout a rez, paour eo, ha kozh ivez met ur plac'h propr ha net eo. Ah, Itron Bernadou Ya, n'eus ket aon ken, kenavo. Ha disoñjet 'm eus ar bara. Ha sur n'eo ket marteze ho pije lâret ur bezh kav evel-se c'hwi ivez, ha marteze memes ho pije rechetet.